Channel Chin rak thlir rak ngaitu mipi nan zaten cibai kan lo buk sal a si. Tuisun lam khalah CNO CNDF thuphuangtu a simi Salai Jimmy Thuat, The George Show ih interview an tuahnak, thusuhnak an tuahnak tawite kha review kan run nei sal ding ih, tuiṭum ih kan Falam peng CDF Hualngo hram pawl ih thuhla pawl, CC thuhla pawl a rel mi a um ih, cumi kha kan rak zohkhawm ding a si. CDF Hualngo ram thu ah khan ram neitu diktak zo si an si timi pawl kan Falam peng innsungsang buainak a si tikah, himi innsungsang buainak ah CNF ihsin thokin CDF pawl le pawlkom dang pawl zohman tel lo dingin mah innsungsang buainak cu mah innsungsang in cinfel an duh thu tla a sim ih, midang an tel ahcun buainak a sosang vivo thei thu tla a sim. Curuangah CNO CNDF cun lungfual thinsau ten mipi zawn ruatin a nem zawngin an feh rero ih cabuai par ih thurel an duh thu tla nasa ten a sim. Himi thu zawn ah khan amah rori a simmi kha full video a thok hlanah highlight video kha a ṭhatnak tete kha ka run ret hmaisa lawk ding ih minute 3-4 hrawng kha cumi hnuah khan full video kha ka run tar cih ding a si. Curuangah lungrualnak lam panin na ruahdan le na ngaihdan kha comment nak ramah rak comment ve dingin ka lo sawm hai si, kan zaten kan zoh tlang le ding aw. An CDF Hualngo pawl in mi si an ti ti le cu Chinland Constitution ayah in kan khuaiṭhuat mi si, Chinland Constitution ayah in kan tuah mi si ti kha ca tla an ṭhuk pian. Keimah tla ca siar thiam ka si, Chinland Constitution ka zoh ih khui ah Hualngo ram hi cu khuaiṭhuatnak ding thuhla pakhat hman ka hmu lo. Cun Chinland Constitution timi cu Chinland Government, Chinland Constitution sungah Chinland CC pawl ih Constitution a si. Anmah nih teh himi Hualngo pawl an Falam myone, myone hne lungwa matet sai ti an khuaiṭhuat mi an lungkim mi a si maw? CC ah an rel mi a si maw? CC ah an rel ih an lungkim mi a si maw? A si lo a si le cu anmah CC sungah a rei hlanah Hualngo CDF ruangah CC tla an kuai ding. Ziangahtile cu CC sungah myone base tla tampi a um, miphun zawng ih base tla tampi a um tikah Hualngo nih ka duh duh ten a ti ih Chinland Government ih lungkimnak um lo ih amah ten a khuaiṭhuat si lo, Chinland Government kha zianghman a siar lo tinak kha si ko. Chinland Constitution kha zianghman a siar lo tinak si ko. Ih anmah sung lala tla CDF Hualngo ruangah CC a rei hlanah kuai ding. Cumi cu theih cia a si. Ziangahtile cu Hualngo nih a duh duh in a tuah zo. Chinland Government ih thuhla an rel ih an lungkim mi a si lo si le cu, CC hi a rei hlan an kuai ding. An buai ding lu myone su le himi myone ih an base mi thu ah nasa te an buai lai ding. Cumi kha pakhat tak si sehla. Pahnihnak ah Chinland Constitution nih a ti hman a piuh ih an rel ih, Chinland Constitution a piah ṭhan hman sehla tla Chinland Constitution timi cu khan kan cohlang ual lo. Chinland Government, CC pawl kan cohlang lo pi, CB nih kan cohlang lo pi. Anmah ih Chinland Council ih an duh uk a ṭha a simi Salai Bawi Kung Ro nih rel si. Kanmah tein kan duhduh ih kan tuah ih zohman mipi ih lungkimnak um lo kan tuahmi constitution men si ko, government men si ko, tin amah nih online ah ta rel ko si. A hmaanmi si khami kha. Khatnak ah a tu sin tuai ne thai ih Hualngo CDF kan hua lo. Hualngo CDF hi hlo seh kan ti lo. Hualngo CDF thawn ṭha te kan um tlang ding. Ziang ruangah tile Ṭio timi, Rih timi ah kanmah Falam, CNO, CNDF ṭhauhkhantu nanmah hnakin tam sawn an um ko. Ih cumi pahnih ṭha tein a tu sin thuai ne thai kan tuah tlang ding timi kha kan fehpi mi si. Cun kan resolution ah kan peng thuhla a si. Midang nih in telpi hlah uh. Kanmah tein kan family thuhla a si. Kan peng thuhla a si, kanmah tein kan rel ding. A dang hrimhrim CDF, a dang pawl tla siseh, a zo le nan kai pawl tla siseh, himi thu ah in hrolh dingnak thuhla pakhat an um lo. Kanmah innsungsang a si. Innsungsang thuhla cu kanmah tein kan rel ding. Dik. Himi thu ah CNF, CNA lala tla siseh, a dang CDF pawl tla siseh, in telpi a si le cu kannih tla CB in kan tel ding. Ih CB zawng ihsin kan tel ding si le cu Chin Civil War a cang ding. Ih tu ih an ti rero mi, Hualngo ram an ti rero mi hmuahhmuah hi ralram ah cang ding. I cumi kan duh lo si le cu tu i resolution kan nei mi khoi kan to ding, kan rel ding, ṭha tein pacang takin cabuai par kan rel ding timi kha nan let khal a ṭul. Cumi zongah CNF, CNA tla siseh, a dangdang tla siseh, nan tel a si le cu CB zong a sin kan tel ding i mi tu ka sim zo vekin ral hmun a cang ding. Cumi ral hmun a cang i Chin Civil War a suak si le Tamaing te khan a suaktertu CDF Hualngo ram pawl an si ding. Hualngo miphun an si lo. CDF Hualngo, Hualngo miphun hmin hmang i CDF Hualngo pawl i Civil War nan thok tinak kha si ko. Tamaing te khan nan si ding. Falam peng ah hrin 12 kan um, cumi lak ihsin Hualngo hrin unau pawl lawngin anmai ram din duhnak nei in peng dang ralkap pawl kom an zommi thu hi ziangtin si nan hmuh, ziangtin si nan ruat, ziangtin si vivo pei? Siseh, kan i CNO CNDF in kanmah Falam peng ah hi phun zawng ka ti pei cu ti, 12, hrinhnam 12 kan um i, cumi hrinhnam pawl hmuahhmuah i an ngah dingmi a khunzi hi ngah thluh sak kan duh. I, asinain ngah thluh sak kan duh kan timi ah zaten hrinhnam hmuahhmuah bangran ten ngah sak kha kan duh. Cun Falam kan timi thinlung hi ziangmi si ti le cu hrinhnam zawng ihsin kan feh lo. Falam timi tla hi hrinhnam a si lo, phun a si lo. Falam timi cu thinlung a si. Kan rel zo vekin Falam ah 12 lawng si lo. Zo pawl um lai ti le cu hlanlai pi sin British san lai sin Taluk pawl tampi an um. Cun Hindu pawl, Gorkha pawl tampi an um. Buddhist tampi an um, Kawl tla tampi an um. Asinain Falam timi cu a miphun zawng si, a thinlung zawng kan si ruangah khami pawl tla kha Falam ah an tlem thluh. Taluk pa tla, Vai pa tla Falam ah um sele Falam ti kan ko thotho. Cuvek thotho miphun phun 12 pawl tla siseh, a yang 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 tla siseh, Falam timi ah ṭha ten funtom awk in kan um i, dothlen hlan tiang tla siseh, lungrual te kan um. Asinain tu dothlen hnu ah hi tu ah Hualngo tivek siseh, a miphun hmin kha hmangter hatin CDF Hualngo tin kha an rak ti. Asinain kanmah CNO CNDF sungah Hualngo tampi an um thotho. CNO CNDF sungah Zanniat tampi an um thotho. Khami kha hmasa sisehla. Cule Hualngo pawl in CDF Hualngo pawl ka ti tikah a phun zawng ka timi si lo i CDF Hualngo kha ka hmuh duhmi si timi kha an rak theisiam sak uhla. An CDF Hualngo pawl in ziangmi si an ti ti le cu Chinland Constitution ayah in kan khuaiṭhuatmi si. Chinland Constitution ayah in kan tuahmi si ti kha ca tla an ṭhuk pian. Keimah tla ca siar thiam ka si, Chinland Constitution ka zoh i khui ah Hualngo ram hi cu khuaiṭhuatnak ding thuhla pakhat hmanh ka hmu lo. Cun Chinland Constitution timi cu Chinland Government, Chinland Constitution sungah Chinland CC pawl i Constitution a si. Anmah nih te himi Hualngo pawl an Falam myone, myone hne lungwa matet sai ti an khuaiṭhuatmi an lungkimmi a si maw? CC ah an relmi a si maw? CC ah an rel i an lungkimmi a si maw? A si lo a si le cu anmah CC sungah a rei hlanah Hualngo CDF ruangah CC tla an kuai ding. Ziangahtile cu CC sungah myone base tla tampi a um, miphun zawng i base tla tampi a um tikah Hualngo nih ka duh duh ten a ti i Chinland Government i lungkimnak um lo i amah ten a khuaiṭhuat si lo, Chinland Government kha zianghman a siar lo tinak kha si ko. Chinland Constitution kha zianghman a siar lo tinak si ko. I anmah sung lala tla CDF Hualngo ruangah CC a rei hlanah kuai ding. Cumi cu theih cia a si. Ziangahtile cu Hualngo nih a duh duh in a tuah zo. Chinland Government i thuhla an rel i an lungkimmi a si lo si le cu CC hi a rei hlanah an kuai ding. An buai ding, lu myone su le himi myone i an base mi thu ah nasa te an buai lai ding. Cumi kha pakhat tak sisehla. Pahnihnak ah Chinland Constitution nih a ti hmanh a piuh i an rel i Chinland Constitution a piah ṭhan hman sehla tla Chinland Constitution timi cu khan kan cohlang ual lo. CC, Chinland Government timi cu Chin pi a huap maw? Huap lamlam hlah. Minung malte lawng si a huap. Cumi cu kannih kan cohlang lomi constitution cu 2008 constitution te, Min Aung Hlaing government te, ziang ruang kan cohlang lo. Kan duh lo, mipi nih kan duh lo ruangah kan cohlang lo, a uknak kha kan duh lo ruangah kan cohlang lo. Cuvek thotho in tu ah Chinland government, CC pawl kan cohlang lo pi, CB nih kan cohlang lo pi. Tuni ah Myo ting mi kan zoh pei, Mindat Myo kan ting, Kanpetlet kan ting, Matupi kan ting, Falam kan ting, tu ah Tidim kan ting lai ding. Kan sumu neimi Myo zawng kan sin tla kan rel si le tla, peng zawng kan rel si le tla, CC nih khoi ziangmi si nan tingmi um? CNF, CNA ziangmi khoi si Myo nan tingmi um? A peng zawng kan rel si le tla, kan tingmi kan area tla a kau sawn. Nan Chinland government ti vek kan din lo. Ziangah kan din lo? A ṭul in kan hmu lo. Tu vek revolution caan ah hi ral kan do ding i Myo kan ting ding lawng a thupi. Cumi kan ṭheh le kan zaten CC a tal lala thotho in CB le CC kom awk ihsin government kan tuah le ding timi kha kan fehpi mi si. Laitlang hmuahhmuah, Laimi hmuah lungkim mi government kan tuah ding mi timi kan lungkim mi si. Atu cu CC government din mi cu Lambe government si. Zo nih si lungkimnak um i, zo nih si a duh i. Kanmah nih hman kan ziang hman legitimacy kan pek lo mi government nih a piah ṭhan mi ruang, Hualngo kan suak ti vek men cu kan let khan thei mi si lo. Curuangah a na le tla poi lo. Ziangah tile cu zohman i lungkim mi government a si lo i, anmah i Chinland Council i an duh uk a ṭha a simi Salai Bawi Kung Ro nih rel si. Kanmah tein kan duhduh kan tuah i, zohman mipi i lungkimnak um lo kan tuahmi constitution men si ko, government men si ko, tin amah nih online ah ta rel ko si. A hmaanmi si khami kha. Curuangah Chinland Constitution nih tla siseh, Chinland Government nih tla siseh, a ti hmapiu sin, Hualngo hruai hruai i a ti hmapiu hman sehla kannih nih kan lungkimnak ding le kan okhenak ding thuhla um lo. Ziang tile cu legitimacy a simi, legitimate pekmi government a si lo ruangah kannih nih kan lungkimnak ding pakhat hman tla um lo. Cule, khimi Hualngo thuhla hi kan rel tikah a Hualngo a phun zawng kha kan hua lo timi kha hmasa bik in theisak si. Cule, ziang tile cu kanmah CNO sungah Hualngo tampi um kan rel zo. Hualngo thuanthu hi kan rel a ṭul. Thuanthu kan rel a ṭul i, Leido ral san ka ti pei cu ti. Leido ral san ah hi Hualngo khoi ziangmi si an si. Hi Run ral, Ṭio ral ah an um, Ṭio ral ihsin hinah an thawn tikah history ah tla, cauk tla tampi kan nei ko. Cumi ah ziangmi si tile cu Falam chief a simi, khalam ah cu Con Bik ka ti pei cu ti, Con Bik hnenah kha khalam Lusei lam thawn ral an cang i, cumi Lusei an rak tlan i Ṭio ral ah an um tikah, Con Bik hnenah si hmunram an dil i, kha ziang khal si le hinah kan um ding i, kan umnak ding hrangah ram le in umter uh tin kha Falam chief hnenah an dilmi si. Khami cu thuanthu a si. Falam chief hnenah an dil i Falam chief nih a umter i tu ah an umnak ah kha a umter i siah an pekmi a si. Khami kha Leido ral san lai ah siah pek timi cu an ram a si lo tinak si. A umter Falam chief nih cumi kha a um dami si. Cun British a ra hnu ah tla seh, Nemi pawl an tan hman hnu ah tla siseh, Falam peng ah tu hi Hualngo pawl hi kan ram an si timi pawl hi Falam peng ah a um thluhmi si. Independent hnu ah tla siseh, cumi thotho kha an fehpi thotho, tuni tiang an fehpi thotho mi kha a si. Tabaw cu khami Leido ral san lai ah tla siseh, ram timi cu lal nih a uk. Kannih Falam ah lal panga kan nei. Tlaisun lal a um, Zahau lal a um, Lumbang ka ti pei cu ti, Zanniat lam ihsin Lumbang lal a um, Laizo a um, cule Khuangli lal kan ti, Sim. Lal panga lawng si kan nei. Cumi ah khoi Hualngo lal um mawl lo. Lal nih lawng ram a nei. Asinain 1948 ah Laitlang hmuahhmuah zaten komkhawm awk sin Falam ah an to tlang i lal sanit, tio, uktu sanit, bawi ukmi sanit kha kan duh lo a si an ti ruangah an zaten an phiat ding i February 20 kha lal hmuahhmuah um nawn hlah seh ti kha 1948 ah an rel catmi kha a si. Sawbua sanit ka ti pei cu ti Kawl ṭong a sin cu. Khami kha a si tikah tu ah zo nih si ram a nei timi kan rel ding. Ram timi cu khua nih lawng ram a nei. Miphun nih ram a nei lo. Tu ah practical takin kan sim sile, lumbang pa nih lumte ah a duhduh in lo a thlo thei maw? Khuathlir pa nih se-ek ah a duhduh, se-ek ram ah thing a va hlam thei maw? Tlauhmun pa nih Cerhmun ram ah a duhduh in lo a thlo thei maw? Thlo thei hlah. Khami kha Tlauhmun pa kha kei tla Zahau ka si, so Zahau ram a si ti a duhduh tuah thei maw? Tuah thei hlah. 1948 ah lal sanit kan phiat thluh hnu ah lal timi a um nawn lo. British san lai tla cu himi lal pawl kha anmah tang ah an ret i tu i khimi siahkhonmi an pek ringmi kha an phiat ding zo. Cun 1948 ah tla lal sanit kan phiat ding i lal cu kha si khualal lawng a um thlang. Cumi khua pawl nih si ram an nei. Miphun nih ram kan nei lo. Zahau peng, Zahau tlangtluan ti lawng si kan ko. Hualngo tlangtluan ti lawng si kan ko. Hualngo ram ti vekin kan ko dah lo. Cun mitu ka ti vek ihsin Zahau pa tla, Zahau an timi ah khi Cerhmun pa tla, Tlauhmun ah khi a duhduh in lo a thlo thei lo. A duhduh in thingkung a tuah thei lo. Ziangahtile cu khua nih ram an nei. I khua pakhat ah thing kan va lak duh maw, biakinn hrangah maw, thil kan tuah duh maw, cumi hmanah khua kha ṭha tein kan leng i a suya nih hmanah lam an pho duh le, a khua si an rak leng, an leng i khua nih, cu ah khua nih lawng hi ram an nei i khua nih ram par ah power an nei. Curuangah miphun zawng ihsin ram kan nei lo. A khua nih lawng, khua lal kan nei, khua nih lawng ram par ah ram a nei. Cumi kha 1948 i lal sanit kan phiat i khua ah sanit kan pekmi si. Curuangah power le ram neinak thu la hi khua lawng a um. Khami khi federal tak khi a si. Federal timi cu khua sin thok ding cu maw, a fate bik sin bottom up sin a thok ding kan timi si. Cumi kan nih CNO sin nan nih tla, tuni kan fehpimi cu khua sin a fate bik sin sanit kha a thok ding, ana kha a thok ding, cumi kha kan fehpi rero mi si. Curuangah tuni vek sin Hualngo nih Falam peng sin kan khuai ṭhuat i kan ram a si an timi cu 1948 i Laimi hmuahhmuah agreement kan tuah i kan lungkimmi lal sanit kan phiat dingmi kha a tet an tun menmi si. Lalram, lal a tet an tun menmi si. Fiang. Curuangah kan nih CNO sin ah miam si resolution kan nei himi thu ah. Pakhatnak ah atu sin tuai ne thai hi Hualngo CDF kan hua lo. Hualngo CDF hi hlo seh kan ti lo. Hualngo CDF thawn ṭha dek lum tlak ding. Ziang ruangah tile Ṭio timi, Rih timi ah kanmah Falam CNO, CNDF ṭhauhkhantu nanmah hnak ah tam sawn an um ko. I cumi pahnih ṭha tein atu sin thuai ne thai kan tuah tlang ding timi kha kan fehpimi si. Cun kan nih pahnihnak ah civilian supremacy timi miphun zawng in si loin a mipi kha Zovek a si le tla, Zanget a si le tla, Ngawn a si le tla, Zahau a si le tla, Khualsim a si le tla, Tapong a si le tla, miphun zawng in si loin a mipi zawng a sin kha mipi i uknak kha kan fehpimi si. Curuangah mipi sawn kha power kan pe ding. CDF kha cu raldotu men a si. Tu kha cu mipi parah CDF kha an um tum ciamco i an duhduh ihsin an merhmi kha si. Khami kha kannih kan duh lo. Kanmah CNO, CNF tla mipi parah um kan tum lo. Mipi nih a ṭulmi ral kan dosak zo. Tu ah Falam peng, Falam khua sungah tla khala ni co si kan laksak zo. Cumi hnuah kannih nih CNO, CNF uk kan tum lo rengreng. Mipi hnenah si thuneihnak kan pek ding. Curuangah Ṭio ummi hna kiangkap ummi tla mipi hnenah si uknak kan pek ding. CDF pawl, Leonard Kain pawl hnenah ziangtik hmanah uknak kan pek lo ding. Ziangah kanmah lala, Leonard Kain lala nih kan uk sile, Min Aung Hlaing thawi si kan bang awla kan ding. Min Aung kan do rero mi Leonard Kain kan duh lo ruangah mipi i mipi i power kha a laksak i amah le nekai nih power a laksak mi kan duh lo ruah kan domi si. Tu kha khami lala kha kan domi lala vek ihsin kanmah kha kan um lala. Khami kha cu kannih CNO si kan cohlang thei lo lo. Cun kan resolution ah kan peng thuhla a si. Midang nih in telpi hlah uh. Kanmah tein kan family thuhla a si. Kan peng thuhla a si, kanmah te kan rel ding. A dang hrimhrim CDF a dang pawl tla siseh, a Zo le Nakai pawl tla siseh, himi thu ah in hrolh dingnak thuhla pakhat an um lo. Kanmah innsungsang a si. Innsungsang thuhla cu kanmah tein kan rel ding. Dik. Himi thu ah CNF, CNA lala tla siseh, a dang CDF pawl tla siseh, in telpi a si le cu kannih tla CB in kan tel ding. I CB zong ihsin kan tel ding si le cu Chin Civil War a cang ding. I tu i an ti rero mi, Hualngo ro an ti rero mi hmuahhmuah hi ralram ah cang ding. I cimi kan duh lo si le cu tu i resolution kan nei mi, khoi kan to ding, kan rel ding, ṭha tein pacang takin cabuai pa kan rel ding timi kha nan let khal a ṭul. Cimi zong ah CNF, CNA tla siseh, a dangdang tla siseh, nan tel a si le cu CB zong ihsin kan tel ding i, mitu ka sim zo vekin ral hmun a cang ding. Cimi ral hmun a cang i Chin Civil War a suak si le, tamaing te khan a suaktertu CDF Hualngo ram pawl an si ding. Hualngo miphun an si lo. CDF Hualngo, Hualngo miphun hmin hmang i CDF Hualngo pawl nih Civil War nan thok tinak kha si ko. An te khan nan si ding. Curuangah tuni ah a nem zong ihsin kan feh. A nem zong ihsin hna kan ṭuan. Miphun phun khat kan si. Peng khat i um tlangmi kan si. Kan pupa san ihsin ram in dil ruangah ram kan lo pekmi ah lungawi thu man in sim lo i tu vekin nan tuahmi cu kan duh lo lo timi nan thei a ṭul. Cun Khrihfa kan si kan ti awk rero. I kei tla cu tu ah ka ruat thlang i Laimi, Chinmi hi Khrihfa kan si timi hi ka zum nawn lo. Ziangah Khrihfa kan si kan ti rero i a kum za leng hman kan si kan ti rero hmanah kan lungput le kan hnaṭuan dan pawl, kan pu le pawl, kan u le pawl, kan hlan ihsin hnaṭuantu pawl, nan hnaṭuan dan kan zoh tikah Khrih hmin kan hmu lo, Khrih hmel kan hmu lo. I kan lo zum lo. Si, Khrihfa nan si, kan si kan ti awkmi tla he kan check aw sal a ṭul. I kei cu Khrihfa kan si kan ti awkmi pawl hi ka zum lo lo lo. I ziangahtile cu kan hnaṭuan dan ah Khrih hmel pakhat hman a lang lo. I curuangah tuni ah a nem zong le Khrihfa kan si kan ti i Pathian kan zum i a ṭha zong in kan fehmi khi kan cohlang aw pei uh. Ṭha tein thu kan rel tlang pei uh. Falam peng lungrual lo si le a teng hmanah Chin tla lungrual cuang lo ding. Curuangah Falam peng lungrualnak dingah online in ngaisaktu kan zaten in tla siseh, thlacamnak thawn tla siseh, in zuampi uh. Hmunkhat te kan feh theinak dingah thla in camsak uh. A thlek zong si loin a funtom zong in hna kan ṭuan theinak dingah in bawm cio uh timi te ka sim duh luai.